Lakhain ko rapo ni Lib MEC constituency ke parlo Sarihuti LP School Pathuak Lamalong kedamtang phai kuni ni phai Krisia ni APHLC asong pen 6 sidol aputhak cheroktok amai lapen mas joining amai ke padukpon. Bangso amai long APHLC mai puja akathar lapen APHLC Central Committee pen kewang atum pen 6 sidol ajakong alam the jumesen pen thantekang. Bangso amai long BJP Congress lapen NMUC kaddu kawe pen don plikep so se aradatum APHLC long chepa ogdun. Bangso amai long Central Committee pen kewang aluhi sarpoman pen laki APHLC amai puja akathar dun mai pura jestiso kursing timung Samson Teron Rajen timung atum chetong dun. Nelitum abang po bangali adon abang don plikep ra po pinindak na join dun. Ke ong nay ke BJP lapen ASDC pen Congress pen anat lo na join independent tum do independent ong nay lo dak na join dun ke la Central Reserve Forest mane Central boli lo Reserve Forest bolote Central lo Central la ke la Forest Reserve bolote Central Government la pendak Council tum aja kong do cerapet ni state government bangali state autonomous state autonomous council ang autonomous 6 schedule autonomous area ang tanno tela ke state government ben central tum si silami non da bangke central pen dak itu council itu si silam nai ante nili tum ke claim dia bangke la 6 schedule ateng ben si claim po lake 6 schedule ateng ben si claim po dak tribal atum tribal areas popojo tribal atum aning ke hang ko pilo la si klempo nitu step lo ke deng paprang chingi first nitum resolution ke autonomous state long weg nang ji non mat implement 244A aron implement serak nang ipul hello nitu me claim ji lapen ke anpar ke reading si dolo sakori ke piakam lapen hala ke chairman kecil tu men electoral roll pen amen kang than lapen long lia pata pen amen kang than lahiu ilan itu claim jing Bangso amai long Sarihuti aradatum SGB GB rongami kardo an cherap chitodun si mesen pen mai pijut ponlong. Karbinong autonomous council election of conduct state election commission ke thetanu seta alang ka conduct on ke MLA election pen lapen hala panchayat election choji Karbinong autonomous council ke lage 6 schedule council 6 schedule pen kerang ki kima council pina posi alang tum state election commission ke thetanu sita council election of conduct ni laki aron kali 6 schedule aron pen chingbarbe 6 schedule aron long ason tokke posi itu case bichok APHLC bentuk case pilot non hearing do bong non November pe December achik long bong na bangso case thurji non pabjin ben thurpo aro ke thom rong ko chobu chien di bolong kame non ke la election amendment si non la kadu kawe karbi rong ke do ana di bolong bangke atum election jam hansi BJP government tenon ke cari bom government ke kisipon non lang dam lo na BJR long le halada bihari bongali tum cerai hiblo halada jeng bat jirda halada atum lam ka tutup hai Choki hola pen Sonjit Crow Karbing long live.